Ing malating korona ning pakalulu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, dating kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpang alang angga, daraun ku keka ding katawan at daya, ing kaladua at kadiosan ning kekang bugtung a kaluguran a Anak, i Jesucristong Ginu mi at Talapangabus. Para karing kapaglarinan da ding kasalanan mi at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ding katawan at daya, ing kaladua at kadiosan ning kekang tutung kaluguran a Anak, i Jesucristong Ginu mi at Talapangabus. Para karing kapaglarinan ding kasalanan mi at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ding katawan at daya, ing kaladua at kadiosan ning kekang tutung kaluguran a Anak, i Jesucristong Ginu mi at Talapangabus. Para karing kapaglarinan ding kasalanan mi at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ding katawan at daya, ing kaladua at kadiosan ning kekang tutung kaluguran a Anak, i Jesucristong Ginu mi at Talapangabus. Para kareng kapaglarinan ding kasalanan mi at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ding katawan at daya, ing kaladua at kadiosan ning kekang tutung kaluguran a Anak, i Jesucristong Ginu mi at Talapangabus. Para kareng kapaglarinan ding kasalanan mi at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Banal a Dios, banal a mayupaya, banal a alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Banal a Dios, banal a mayupaya, banal a alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Banal a Dios, banal a mayupaya, banal a alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Jesus, keka ke manalig. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ing mumunang misteryo ning ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus. O Jesus ko, patawaran mu kami king kekeng kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa banua ding anggang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kaduang misterios, ing pamaitas Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Ing kaduang misterios, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu king kekeng kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ding anggang kaladua, lalu na retang talagang mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Ing katlung misteryo, ing pamanipa ning Banal a Espiritu king Birhen Maria at karing apostol. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya manibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu kami king kekeng kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ding anggang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pangauli na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, at ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya manibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami king kekeng kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang talagang mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Ing tauling misteryo, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami king kekeng kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ding anggang kaladua, lalu na retang talagang mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Ing litanya ning Birhen Maria. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santa Trinidad a metung a Dios, pakaluluan mu kami. Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami. Santang Birhen de Birhenes, ipanalangin mu kami. Indu nang Kristo, ipanalangin mu kami. Indu ning Santa Iglesia, ipanalangin mu kami. Indu ning Divina Gracia, ipanalangin mu kami. Indung alang kasalat-salat, ipanalangin mu kami. Indung kalinis-linisan, ipanalangin mu kami. Indung alang keumanan, ipanalangin mu kami. Indung alang malit king e matulid, ipanalangin mu kami. Indung alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Indung kairug-irug, ipanalangin mu kami. Indung makapagmulala, ipanalangin mu kami. Indu ning masampat a usuk, ipanalangin mu kami. Indu ning miglalang, ipanalangin mu kami. Indu ning mengabus, ipanalangin mu kami. Birhen a kapantas-pantasan, ipanalangin mu kami. Birhen a sukat igalang, ipanalangin mu kami. Birhen a sukat ibantug, ipanalangin mu kami. Birhen a mayupaya, ipanalangin mu kami. Birhen a mapamakalulu, ipanalangin mu kami. Birhen a matibe lub king Reyna ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Reyna ning pamilya, ipanalangin mu kami. Reyna ning karatunan, ipanalangin mu kami. Reyna ning metung katawan, ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ginu, patawaran mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ginu, pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. Talakad tamu pu. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi kang pepalakuan nang anak nang Eva. Ikang pangisnawan ning malalam dalan keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mapamakalulu. Ampo nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, a bunga ning masampat a atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios, ba ming apaintuliran a bang nang pengaku nang Jesucristo a Ginu. Manalangin tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na, kamatayan, pangasubling mebie, pekiabutan na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kabanal-banalan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da at lain a kamtan ning pangaku ra, king uli na mu ning Kristong Ginu mi. Yanasa. Keka ke daralung, banaduan mu king Dios, keka kailangan. Ave, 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 Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ning bigtan at ding sablang bansa, dian mung kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Indu ming malingap, ibie mu ing saup mu karing misalunan, layun pakayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Lukluk tamu pu. Ibpa ning pakalulu, kawangis ning bulag saka anak, mibabalik ku keka at ngakung mangamanu. Mikasala ku laban keka, at e na ku mu naman karapat-dapat mayaus anak mu. Kristo Jesus, talapangabus ning meto yatu, manalangin ku kambe ning sisising tulisan, a nu kaninu me pengaku ing paraiso. Ginu, ganakan mu ku king kayarian mu. Banal a Espiritu, sibul ning lugud, kaklis ku keka kambe ning kapanaligan. Padalisayan me ing pusu ku at saupan mu kung lumakad antimong anak ning sala. Panalangin aldo. Lusuk kakatas-katanan ning pakalulu ning Dios, gagalangan da ring anghel at pupugayan da ring banal, king malmung arapan at king maragul a kagalangan. Magsakab ya ing alang pasalamat a melalang. Aduan na keka king pakaluluan me ining mamintakasi keka, ba kang lungkas a lugud, kalunus-lunusan a Indu ding palpikasala, tula ra ding malungkut, mapanyaup king ganang kaministilan, papasyag kung talasuyu mu ku, ingatan mu ku't ampunan, ban asuyuan da ka, at apakiabutan ku ing aduan ku kaniting nobena, nung makatula king Anak mung Jesus, layun makarangal at makaligaya keka. Amen. Panalangin king kapat a aldo. Mayupayang Maria, matibe rang kuta ding martir, matepangan dili karela, pupurian da ka't pasalamatan, uli ning mal mung kaburian ning Dios, midesposada ka king kapalad-palad a Patriarka Señor San Jose. Mebie kayung wangis ning kabiayan ning banua, pagamuan mu ku pu Ginu king uli ning pangatuliran na ning malinis mung esposo, pakiabutan na sana king anak mu iting kalinis-linisan king kaladua ku, layun manatili king masampat a pamakilimbal keka, at igala kung e kalaru ing kapurian mu king ligaya banua. Amen. Talakad tamu pu. Pamamasa ibat king libru ning Propeta Miqueas. Dapot ika Belen, ing pekamalaping dili karing pamilya nang Juda, manibat keka mibait ya ing ipalto kung pamuntuk a miral king Israel, ding pipumpunan a atatalantun da penibatan ning mengapapaunang panaun, karing aldo a malambat nang milabas. Uli nita ing Ginu painggulutan na la, angga king panaun a menganak ya itang babaing miraramdam. King panaun a ita, ding makatagan pa karing kalahi na, e makaugse karing aliwang lugar, miyagum lang pasibayu karing sarili rang kabalen a Israelitas. Potang datang ne ya ing maging pastul at sumese king kawan na, kambe ning sikanan ning Ginu, kambe ning kamalan nang lagyu ning Dios na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Siklaud tamu. Siklaud tamu pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, dating kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami reng sala mi keka, anti ning pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, dating kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami reng sala mi keka, anti ing pamamatawad kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, dating kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami reng sala mi keka, anti ing pamamatawad kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Panalangin a kawakasan king balang aldo na ning nobena. O Indung Virgen Maria, Reyna ning banua't yatu, Indu ning Dios, pagparalampu ku king lubus a kapakumbaban a mitmung kagalangan, pakiabutan mu sana king pakamalan mung Anak ing grasyang aduan ku keka, ing pagkalaman mu lang mabie kasalpantayanan ding e bininyagan, isaplala me't isilad ing banal a kapulungan, patibayan mu la lub ding Kristianu, pamyagat pamikametung ding manungkulan bininyagan, pakayapan mu la ring salunan, patampangan mu la lub ding magingalu, sampat at damla king panaun, palakuan mu ing salut, palabungan ing kayatinan at ikasulung ning kabanalan, pamisama king kasalanan, kapagsadyan king kamatayan, lalung-lalu na ing masikanan mung saup at maulagang bendisyun ketang makatakut a oras ning matalik a pamagsulit, ba king mayubung pamaganampun mu ibat banua a nung nu ka mag-ari, akamtan mi ya pauli ning pamamintakasi mu ing mal mung Anak, a kagum ning Ibpa ampon ning Banal a Espiritu, angga king alang angga. Amen. Kagalayan king Indu ning Kabaldanan. Ikang kekeng patulunan a batuin king kabanalan. O Indu ning Kabaldanan king nanumang kasakitan. Ing taung mikasala, kinaul na't kasira na, at bang keta mayatbus ya ing Dios, depat na mu keka pu, Birhen a nuan karin ya kusang miniral. O Indu ning Kabaldanan king nanumang kasakitan. Pepabalu nang Gabriel karin Juda, ume ka pin ba meng panuanan tambing ing kabuktut nang Isabel, ita pawa mung tiparan Mariang kabanal-banalan. O Indu ning Kabaldanan king nanumang kasakitan. King Belen miglakbe ka, keting bilin memintu ka, aral mu kekami ita, king bakeng tumulad keka. Maragul a kasakitan, kimtan mu ketang lakaran. O Indu ning Kabaldanan king nanumang kasakitan. Lugma karin pirandam mu, busal ding mabanding tau, ditman alang pakalulu, kanta ning manigapu, inya king lual ning balayan, karina ku miglayunan. O Indu ning Kabaldanan king nanumang kasakitan. Ketang templu me dinaun king Dios ing kekang pungul, pirandam mu at pigmalun itang ula nang Simeon, dapot ing Dios lub na ngan, ing lub mu metula naman. O Indu ning Kabaldanan king nanumang kasakitan. Maragul a lungkut sakit, inyang kabudya mewaglit ing anak a kekang beit, penuntun ye i Kong Josep, king templu ye atuklasan, tuturu ketang katutuan. O Indu ning Kabaldanan king nanumang kasakitan. Imasdan da ing doktrina ning Berbo, ipanaral na ing panun king lasa na, dimdam mu makalapit na, itang kekang karyangan pawangang kapakumbaban. O Indu ning Kabaldanan king nanumang kasakitan. Pinintangan dang aske na, Jesus ing pangatau na, pinluran at bitbat de pa, pawa nang pibata ita. E minulid katayaman ing Korderung mamu asal. O Indu ning Kabaldanan king nanumang kasakitan. Pepasilad da't pigisan ing bagsik da at sengilan, detang tutung tampalasan kang Jesus dongan pemisan, purian taya't parangalan ing menatbus kasalanan. O Indu ning Kabaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing pamamatbat da keya, tikpan da ing lupa na ketang basan a purpura at saka re piputungan koronang suksuk ketinan. O Indu ning Kabaldanan king nanumang kasakitan. Kukulyo rang ulit-ulit at aduan da detang sukib, ngara, alang pangapildis, i Jesus mate yang pilit, ing Ginu kanita naman e bubulad katayaman. O Indu ning Kabaldanan king nanumang kasakitan. Ing pastul pangabihag na ring ovejas misalbag la, pibata nang sakit, lasa, uli ning kekatang sala, itang keyang kasakitan, sukat dang panambitanan. O Indu ning Kabaldanan king nanumang kasakitan. Ing king sala ta mengabus, lubas ya't sugatan lubus, biri nang mipaku king krus, uli ning sinta na't lubus. E pasabing kalumbayan king nanumang kasakitan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari neng sakit ampong lasa, migwagi yang alang angga i Jesus ing kaladua na, tangisan tamu't sisian ing depat tang kasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanitang subli yang mie bie, pepatilip yang tiwase keka pu Birhen, sugi ing tula mung alang anti. Ing sala at kaligayan, Ginu, keka pung tengalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Panganap na't miyustu ing 40 aldo, pepaitas ne ping tutu banua i Jesucristo, ikit da iti tengalan ding apostoles ila ngan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang reyna keting yatu at king banuang emperyo, ing luklukan mung trono, matilu yang e mu nanu, mabilug a kabinyagan, ikang keyang patulunan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan o batuin king kabanalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Daun, kanunuanan ampon kalinis-linisan a Indu, Birhen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkut, kapaldanan ding salunan, akilala ra ngan sana Ginu't tuyag ing saup mu, ring anggang magkasusi king pamansag mung de los Remedios. Ipanalangin mu kami, Birhen a makanunu karing salunan. Ba mi lang apaintuan a bangnan ding pengaku nang Kristo. Panalangin. Aduan mi pu keka, O Dios a Ginu mi, king ipagkalam mu karing talasuyu mu, ba ming akamtan ing makaparating kabanalan king kaladua ampon katawan, at king uli ning maligayang pamamilatan ning kanunuanan at kalinis-linisan a Birhen Maria, mikabus kami sana kaniting kasalukuyan a kabiguan, ampon apakiabutan mi ing ligayang alang angga, king uli nang Jesucristong Ginu mi, a mabibie ampon magari kambe mu ampon ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pu pisawili ing aklis mi king kaguluan mi. Nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Ipanalangin mu kami, O Nuan a Birhen de los Remedios. Ba ming apaintuan a bangnan ing pengaku nang Kristo. O Dios ning pakalulu, pakiramdaman mu la ring panalangin ding alipan mung peparangal kang nuan a alipan mung i Maria, antimong Indu ampon Reyna. Pagkalam mu sana king kapamilatan ning grasya mu, ing asuyuan da ka, ampon ding kapara ming tau keti king yatu. Layun kami sanang matanggap king alang angga mung kayarian. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin kang Santo Cristo del Perdon y Caridad. O Jesus a mipaku king krus, pauli ning lugud mu king tau, at bunga ning pamanupad mu king kaburian ning Ibpa mu, at dininan sikanan ning Banal a Espiritu, aduan mi keka ing pakiramdaman mu ing panalangin ding taung manigapu at manyawad kapaldanan keka, a babansagan dang Santo Cristo del Perdon y Caridad. Aduan mi iti king lagyu mu king kapamilatan ning Banal a Espiritu. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginung mapamakalulu, uling malugud ka kekami. King Ibpa, ipamilatan mu kami. Talakad tamu pu. Aldo-aldo kang Maria, gagale kit malsinta, uling ya Dapat ning pamagtagulaling king Nuan a Birhen, kambe ning panalangin para king pangaulu na ning bansa. Keka, o banal a Indu na ning Dios, Virgen de los Remedios, a mamaus kekami ban lumapit king Anak mu, i Santo Cristo del Perdon y Caridad, ipayabut mi iting dalung ning manyawad kasaupan, at iaklis ing panigapu ming mipakaluluan kaniting masakit a daralanan mi kaniting panaun a iti. Balu mu la ring kasakitan at kaplas a ngeni panamdaman mi. Ikaming maliligalig a anak mu, king pamaglakad mi, panamdaman mi ing pile kami kekaba na ning makaba at alang katiuhan a karinan ning dalumdum. Panamdaman mi, balamu mo ing dalumdum ya na ing mimiral ngeni. Panamdaman mi, ala kaming akarapat patuknang king pamag-ari na ning dewakan. Antimo ing kamandag ning sama, kasakiman, pamangandirya, keyalang pusu, kamua at keyalang masabal a gagapang kalupa na ning ubingan a makasadyang mikulaput kekami. Balu mu ing banta king mabilug a yatu ning sakit at kamatayan a panibatan na ning kaligaligan mi. Balu mu la ring kapanyiran at kalaraman, aldo-aldo a pupukul da kekaming anak mu. Balu mu ing gagapang a pamanamuyut ning bastus at makapanasakit a amanu at dapat, a tuturing da nang makatula, katanggap-tanggap, lalung pakiapusan da na ring dakal a tau. Balu mu ing mapanyamsam a upaya ring alang Dios a dayuhan, karing dagat mi at king bansa mi, manabusu karing yaman natural mi, at dadakurak king dignidad mi. Balu mu ing korupsyon, marok a kapagnasan, pamaglinlang, kapamiraitnan, kasakitan a hayagan nang mipaburen, king paralan ning pamisane mi, king pulitika at pamanintunan. Malugud a Indu, pagparalampu mi, isitsit mu sana king anak mu, king ing alak mi makukurilyu na. Abating mi na ing yumu at tula ning pangayanak ming pakamalan mu. Makatibis na kami, malulumud na kami. Iligtas mu kami, pagparalampu mi. Ipakit mu kekami ing metung kang Indung malugud kekami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ngening gagawan mi ya iting dapat ning pamagtagulaling keka, o kaluguran a Indu, akuan mi na king saupan mu kaming munye patutu, king pamibalik ning kagalangan king bie katuliran, kapayapan, integridad king bansa mi. Mananu na sanang ing mangabus a upaya ning katutuan, managumpe ya king sablang kalaraman, kapanyiran, at mapaglinlang a kararaptanan. Mananu na sanang ing mabie danum ning pakalulu, patdan na ing duruluk a lablab ning kamua, pamikasama, pamanasakit at pamanyalipit. Mananu na sana ing bayung pinanari ning kapayapan, atangalan de ring sabla, manamdaman king alalang akarapat at mananu na sanang ing hustisya at kapayapan, dalawan na la ring pusu mi. Mananu na sana ing pangabulag king dewakan at keyalan nang panamdam ning pangalat kalaraman, pasampyo, pamanyapat, pamagiganti, pamanasakit at marok panasbuk maulu, king kapamilatan na ning pamanagkil ning malugud a gamat ning Anak mu. Isubli me kekami ing kalam ning lua ning pamanyisi, ing kalam ning pamagbitkil kasalanan, at ing kalam ning kapagpakumbaban maglarin king kasiran at perwisyu ding kasalanan a depatan mi. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Pangauge na ning anghel, ing pangatau at ing pangaDios, misasanmetung la king sepupunan mu. Saupan mu kaming makapagbalik king pamisasanmetung king bansa mi, a misagsagan pauli na ring dakal at miyayaliwang kasangkanan. Balu mu la ring isla at amanung sisuan mi, at kultura da ring rehiyun a mikakayaliwa kekami. Balu mu mu naman king ding sugat ning misasagsag at marinat a pulitika busal mi, makakalat at malalam na la. Balu mu la ring bangin a mikakawani pilatan ding pakakalulu at makwalta, pilatan ding tahimik mung kekaldan at ding mayupaya at maimpluensya. Dapot balu mu mu naman, king deting isla misasanmetung la king banal a lagyu ning Anak mu. Balu mu king sadya mi neng iyagkas ing metung mung lengguahe ning lugud. Bayu mi pa pigmulan ing samba, kwalta at pibandian a e pipagalan, pamamatakut, king pamanatili at pamipasasa king posisyun, king altar ning sama, panagkas, palmura at marok a panasbuk. Mananu na sanang deting pamisagsagan kagulutan mi, siping mi, busal mi at king arapan mi, malaso la king kapamilatan na ning upaya ning banal a krus at kamatayan na ning Anak mu. Uling pauli na niting waga ning krus, atagpuan mi ing kapaldanan at kaligtasan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Linakad na ka busal mi antimong metung a maglakbe indu. Kekaba na ning istorya mi ban manatad tagumpe kekami king pamakilaban karing kasalang mi at pamipabalik karing mengabating a kalayan mi. Kaulan mu kaming anak mu ngening kekaban ning pamaglakbe ning kasalpantayanan, kapanayan at lugud, ban parati yang atatandanan ing paintungulan ming banua a manenaya kekami. Potang ing kasalpantayanan mi keka malilibak ya, at ing kapanayan mi banua pikatulan de ring mayupaya karing trono ra, ibalikid mu la ring panimanman mi karing mata mung mapamakalulu, at turuanan mu kami antimong metung a indu, ing kapilan man ing dewakan aliwa ya ing taluing amanu. King ing tagumpe mangaintulid ya king pastul a anak mu, at kaya mung bukud, king ing buntuk ning ubingan malalagua neng mangadamusak at madaldak antimo ing mipangaku na. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. E wari kanita pang minuna, mesabi na, ing Ginu managumpe ya babo ning mabangis a kasalang. Ing dragon asambut ne, arakap ne at apapate ne. King saguling penandit, ing marok at ustu yang magbabo, dapot katataulian ing Ginu, papanyambutan ne ing katutuan, ing hustisya, ing pamagmasakit at kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Atiu ka king banal a kapulungan, kabang panenayan deng tipa ring disipulo ing Banal a Espiritu. Ipanalangin mu akamtan mi a sanang pasibayu ing kalam ning bayung pangabait, ban tune makapibiebie kekami, king upayang miyabie kekami maging anak ning Dios. Mananu na sanang ing pamikakapatad mi, pauli na ning pangabinyag mi, wasan, ituki, at ilumud deting pamisagsagan a ibat kang Satanas. Mananu na sanang ing kasalanan a mana ning pangmakasariling e pamamintu king kaburian mu, maos ya king kapamilatan na ning daya ning Anak mu. Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. O malugud a Indu ning Kapaldanan, makagani king alang dungis a imalan, timawa ka karing sablang mansa, ibat pa king penandit ning pangakagli mu. Panamdaman mi ing parusa ning kasalanan a bibekut mi karing katawan mi, karing pamilya at komunidad mi. Sasaingsing kami king sakit ning ala kaming akarapat. Panamdaman mi na ngeni ing pamaglaso ring ulad a ngangatngat karing kaladua mi, anggang mabie kami pa. Uling penggulutan mi ya ing Anak mu at ika antimurin. Menalakad kaming dakal a makagulung tore ning Babel, at menalakad kaming templo para karing e tutung Dios ning pamikasama at pamipagkamua. Kelingwan mi ne ing lugud a pengaku mi keka, at ing malambis a lugud mu para kekami. Kelingwan mi king ing yatu, mikabus ya king kapamilatan ning pinaku ra, e king kapamilatan ding papapaku keya. E ka sana sasawang payaslag kekami king makaindu mung kapanayan. Ika sana ing maging kasngawan mi king kaligaligan, at ing sala mi king kasiran lub. Saupan mu kaming anak mu, aanib ning banal a kapulungan ning Anak mu, manatiling tapat king pamagtagulaling mi keka. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. O Ginu ming Jesucristo, Santo Cristo del Perdon y Caridad, misasamban at mipapaligayan kambe ning Ibpa at ning Banal a Espiritu, kukumunan nang mipnung lambis ning Indung Virgen, tanggapan mu ing daun ning ganap a pamagtagulaling king pusu nang Indu mu, king kapamilatan ning upaya na naman niting Banal a Espiritu, at inipa king banal a kapulungan king silid babo kanitang Pentecostes. Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Keka kami, keka kami ngan, isibli mu kami king pusu mu at karin pabren mu kaming manatiling alang angga na king kawakasan ning panaun. Uluan me ing balayan mu, uluan me ing bansa mi, tirisan me ing buntuk ning ubingan, at tairan mu kami papunta karing bayung banua at king bayung yatu a malambat mi nang pagdulapan. Ing malugud mung pangaku karing tapat at e mangaintulid mung anak. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin king Virgen de los Remedios. Kanuanan a Indu Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ngening aldo iti, lalapit kami keka, ban aduan ing ayuda mu at kasaupan mu, antimong metung a anak a pupulai karing gamat ning ima na, manintun kasngawan, lugud, at lingap. Suluan mu kami, ban manakit kaming remedyo karing problema mi, ban mika kapayapan kami karing pusu at kaisipan mi, ban mika katahimikan la ring konsensya at kaisipan mi, pauli na ning kamalayan mi king abayan mu kami, king pamanantabe mu, maglakbe king mayap a daklat papunta kang Jesus. Ipanigapu mu king anak mu ing grasyang tutu mi nang kailangan. Layun ipanalangin mu kami, misan a aldo, akwa mi yang asamban ing Dios king banua kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ming mapamakalulu, uling malugud ka kekami. King Ibpa, ipamilatan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning malugud at mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Talakad tamu pu. Pangadyan taya pu ing orasyun. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ing Birhen Maria. At kinagdi ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting kigkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuan abangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios ning kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi ya naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu namang Jesucristo. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. King aldo iti pagmasusyan taya ing Miyerkules ning ka-22 Domingo ning karaniwan a panaun. Panandaman taya pu ing presensya ning Ginu busal tamu, at bang maging mabunga ya't makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung maksanmetung karing panalangin at pamagkanta. Ding intensyones kaniting misa kapasalamatan da di Rene Niño del Rosario, Janet Laksamana, Joel Yan Ubaldo and family, Carmelita Buan and family, para kareng makapasabaling kapagnasan da di Arceline Adriano, Nicole and Merce Kayanan, Alvin Macalino, Reynaldo and Remedios Garcia and family, Dan and Criselda Barrett and family, Dean Jeng and Angel Bondoc, Mother Mary Augustine Cruz, OP and community, Sister Remy Pangan, OP, Sister Socorro Lucero, OP and community, Kenneth Ray, Luis Marie, Alisa and Luis, Nida de Marucot, Victor and Erlinda Tiglao, Jojit Manarang and family, Gia Lisada and family, Susamia Bacani and family, Mary Ann Ubaldo and family, June and Ditas Gutierrez and family, Paulo and Pearl Velasquez and family, Erwin Jan and July Jumadri Diao and family, for the wedding anniversary of Fidel and Luz Ocampo, for the intention of the viewers of Misa Tomasino, for the perseverance of the seminarians of Our Lady of Grace Parish, Mabalacat, for the complete healing of Jody Alvarado, Belen T. Gonzalez, John Ray Pagio, for the protection of Celso, Bel, Tintin, Patrick, and Marcos Velasquez, para karing kaladua da di Engracio Garcia II, Pasita Guevara Garcia, Crescencio, Pasencia, Ricardo, Vicente and Raymond Songco, Beatriz Ocampo, Josefina David, Martina Manluku, Marian Bondoc, Dante Songco, Sister Mary of the Sacred Heart OP, Reverend Father Lorenzo A. Sarmiento, Reverend Father Benildos Maria P. Maramba, OSB, Father Herwin T. Bolaon, Elijah T. Tengco, Jane D. Ochenco, Benigno S. Concepcion, Matthew David, Teresita V. Tayag, Reynaldo Songsong, Roberto S. Ibe, Consolacion A. Magdangal, Segismundo G. Garalde, Ed Lorenzo Manarang, Lorida Balang, at ding maldang kaladua king purgatoryo. Ing mass sponsor tamu pu ing Lourdes Chapel Pastoral Council. Makiabe tamu pu ngeni king pamagkanta king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum na ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka anti murin. Kaluguran kung kapatad, ba tamu maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, isipan tala ring kekatamung kasalanan, pagsisian tala, at panyawad talang tawad king Ginung Dios. Iyagkas ta ngening miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. O Ibpa ming mayupaya, tinubud me king yatu ing kekang Anak ban maging tune nang sulu, itugtug me sana ing Espiritung pengaku na kekami ban mitanam ing katutuan karing pusu da ring tau at migising karela ing kapamintuan king kasalpantayanan. Ding sablang tau mibait la sanang pasibayu king bayung bie ning binyag at lungub makiagum king makabukud at banal mung balayan. Iti aduan mi king kapamilatan na ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at mag-aring kambe mu king kametungan na ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, e ra kayu pa malyaring pakipagsalitan, antimo ing pamakipagsalitang daraptan ku karing taung panuknangan na ning Espiritu. Kailangan ing pakipagsalitan da kayu antimong taung makayatu, antimong bingut pa king kasalpantayanan Kristiano. Kailangan king gatas ing ipakan ku kekayu, uling e kayu pa makasadya king masias a pamangan. Anggang ngeni e kayu pa makasadya, uling mabibie kayu pa anting taung makayatu. Ating mipapangalalu kekayu at mipate-pate, iti mangabaldugan ing tau kayu ping makayatu, at mabibie agpang king panugali na ning yatu. Neng sasabian na ning metung kekayu, "Aku kang Pablo ku," at ing aliwa naman sabian na, "Aku kang Apolos ku," e kayu wari taung makayatu kanyan? Ninu wari i Apolos at ninu i Pablo? Ikami ngan talasuyu na kami ning Dios, at kesangkapan na ban tarian da kayu king pamaniwala. At depatan na ning balang metung kekami ing obrang binie na keya ning Ginu. Aku ing tinanam king bini, i Apolos ing menugtug, dapot ing Dios ya ing pepatubu king tanaman. Aliwa ing tinanam o ing menugtug ing maulaga, nune ing Dios a pepatubu king tanaman. Ala lang pamialiwa ing tinanam at ing menugtug, pareu na lang ablasanan ning Dios agpang king depat da. Uling kaparehu kaming talapagobra king obra na ning Dios, at ikayu ing marangle na, edipisyu na kayu naman ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu bang maging sariling keya. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu ban maging sariling keya. Maligaya ya ing bansa nung ing Dios ya ing Ginu na. Maligaya ya ing balen a pinili na. Ibat banua ing Dios makalawe ya, sablang taung keyang lelangan lalawan na. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu bang maging sariling keya. Ibat king trono na pagumasdan na sablang mabibie king yatu, ya ing miyubu king isip da, sablang dapat da balu na. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu bang maging sariling keya. Ing Ginu yang kekatang kapanayan, talasaup at kambilan. Maligaya kami uli na, uling lagyu nang banal, panaligan mi ya. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu bang maging sariling keya. na kayu ning Dios king kapamilatan ning mayap a balita, ing balayan a pigtagumpen na para keya ning Ginu tang Jesucristo. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Meko ya i Jesus king sinagoga at minta ya king bale nang Simon. Ing katuangan nang babaing Simon, matas ya lagnat, at sinabi re kang Jesus. Lepitan ne king keyang pagkeran, at inutus na king lagnat king lakwan ne. Likwan ne ning lagnat, at agad-agad tinalakad ya at sinilbian na la. Inyang limbug ne ing aldo, ding sablang ating kamag-anak a miyayaliwang sakit, dela ro kang Jesus. Timpak no ring gamat na king balang metung karela at kinayap la ngan. Pati demonyu, linwal karing taung dakal at kukulisak la, "Ika ing Anak na ning Dios." Dapot binawal na lang Jesus, at e na no buring magsalita, uling balu ra king iya ing Kristo. Inyang ganing aldo na, meko ya i Jesus king balen at minta ya king metung a lugal a tahimik. Panintunan de ring tau at inyang atagpuan da ne, e re buring mako. Dapot sinabi na karela, "Kailangan mu naman ing ipanaral ke ing mayap a balita king kayarian na ning Dios karing aliwang balen, uling iti ya ing tinubud nang depatan, uling iti ya ing tinubud nang daptan ku ning Dios." Inya menaral ya karing sinagoga da ring Judio. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Inya pung Sabadu, atin ku pung metung a kaluguran, mig-chat kanaku. Sabi na, "Among, masakit ya i lolo ku. Pwede meng puntalan keni at i-bless me." "Nanung sakit na?" ngaku. "Medyo mabibina ne, ana. E ne bisang magsalita. Pwede meng puntalan, tsaka me i-bless." "Pagpaalam mu ku king pari ken," sabi ku, "kasi e ke sakup ing lugar yu." "O bakit mu e taya palanyan?" sabi ku. "Tutal masakit ya. O bakit mu e taya palanyan? O bakit ing buri mu blessing mu?" Ing pakibat na pu kanaku nining tau, "E de pu buring palanyan di dara ku. Uling tatakut la pota mate ne." Bakit wari ing lanya para ya karing mamamate? Ing lanya para ya karing mete? Ing lanya para ya karing... I-check ta ing canon law, ing batas na ning pisamban. Ing lanya para ya pu karing masakit at mangatua. Of course, potang mamamate ne, pwede me pa rin lanyan. Ibie me pa itang apostolic pardon. Itang pangadyan potang mamamate, yapin pu itang commendation for the dying. Pero nung ing metung a tau masakit ya pu, pwede neng lanyan ning metung a pari. Nanu ya pu ing lanya king English? Ang pagpapahid ng banal na langis sa may sakit. Ang pagpapahid ng banal na langis sa may sakit. E ku pu aintindian bakit deng aliwang tau, deng aliwang Kapampangan, ing panlalawe da king lanya, pangmamamate. Ilako ta ne mu pu king isip tamu ita, kaluguran kung kapatad. Na potang mamamate ning tau, karin ka pa mu maus pari para lanyan de, no. Na ing lanya, potang miglanya ing pari, mate ne itang taung nilanyan na, no. Karing aliwang malalanya, sisikan la pu. Bakit sisikan la? Bakit kakaba la bie? Uling ing sakramento na pu ning lanya, atin yang kayabe sakramento ning pamipatawad kasalanan. The sacrament of holy anointing has its sacrament of forgiveness of sins. Pamipatawad kasalanan. Atyu ne ketang ausan tamung infirmo room, itang laru a kakaskas da ring pari karing masakit, ne? Mipatawaran ing karelang kasalanan. At ding aliwang palanya, neng kai pu, mangumpisal la. Mangumpisal la. Atin la pung mabayat a dadalan king pusu da. Atin la pung mabayat a dadalan king pilubluban da. Ating kamua king pusu da, ating e pamamatawad king pusu da, na yang makapagpabayat karela, makapagpabayat king emosyon da, anya sasakit la physically, uling bibitbitan da ini emotionally, lalung kakaba ing sakit da, at potang mekapangumpisal la pu. Ne? Potang mekapangumpisal la, asabi da ing kasalanan da, at ing pari dininan na lang advice, penance at absolution, itang bayat a panamdaman da king pilubluban da, maging mayan. Bakit pu? Uling itang negative energy, itang mabayat nang panamdaman lulwal king kapamilatan na ning kumpisal. Nanung malilyari king taung masakit? Kakayap ya, kakaba ya bie. So, buran taya pu king isip tamu, kaluguran kung kapatad, na ing lanya para ya karing mamamate. O kaya potang minaus lang pari, balamu ing pari, makamate ya. Kaybat neng nilanyan, mate ne itang tau. No, ali ya pu makanita ita. Ing sakramento na pu ning lanya, para ya karing masakit. Ne pu, para ya karing masakit. O ita pu ing tandanan tamu. At nung atin tamung balung taung mimisip makanyan, ituru tala pu nung nanu itang ustu. So, ing sakramento na pu ning lanya, para ya karing masakit a bisang kumayap. Atyu pu ketang formula na ning sacrament of anointing, sabi na, "May the Lord, through this holy anointing, may the Lord in His love and mercy help you with the grace of the Holy Spirit. May the Lord, who frees you from sin, save you and raise you up." So, e ka ba kumayap kanita? E ka ba sikan kanita? King dimdam tamu pung ebanghelyo king aldo iti, kaluguran kung kapatad, malagnat yang grabi ing, malagnat ya pung grabi ing katwa nang babaing Simon Pedro. King Tagalog, biyenan. Ang biyenan ni Pedro. Sa English, the mother-in-law of Peter, no? Katwa na babai, masakit ya pu. Malagnat ya. At inawad da kang Jesus ing pakayapan ne iting masakit a ini. Anya nanung gewa nang Jesus king kekatamung ebanghelyo? Lepitan neng Jesus at inutus na king ing lagnat lakwan ne. At likwan ne ning lagnat at agad-agad tinalakad ya at sinilbian na la di Jesus. Likwan ne ning lagnat, king kapamilatan na ning upaya nang Jesus, apakayap ne pu ining masakit, ining grabi lagnat, ne? Ngeni pung panaun tamu, makatakut ing lalagnat. Kaya e ko pu pailagnat. Uling dyang ala kayung COVID, pagdudaan da kayu. Ne? Kanitang minunang panahun, kanitang minuna, potang ing metung a tau lagnat ya, migaganaka ima na. Pero ngening panahun tang kasalukuyan, potang lagnat ka, migaganaka ing buung baryu. Kasi pagdudaan da COVID ya ing sakit mu, ne? Kaya mimingat tamu ngeni. Nung atyu ya sana ing Ginung Jesus, kumayap ing sakit a ini. Nung atyu ya sana ing Ginung Jesus, ala nang sakit keni kekatamu. Kalupa na ning pamipakayap a gewa na king katwa nang babaing Pedro. At nanu pu ing masanting a apulut tamu keni king ebanghelyo? Kaybat nang kinayap, pigsilbian na la. Bakit didinan na kata pung lakas ning Dios? Bakit na kata didinan sikanan ning Apung Ginu? Nukarin me gagamitan ing sikanan mu? Gagamitan me magpakapagal ka king alang kwentang bage? O gagamitan me ing sikanan mu ban pagsilbian me ing Dios ampo ing kapara mung tau? Nukarin ya mumuli ing pagal mu? King pamanyilbi mu king Dios, ampo king kapara mung tau. Nung ika metung kang taung masikan, masanting pamikakatawan, at sisilbian me ing Dios ampo ing kapara mung tau, e ya pu sayang ing kekang kalusugan. Anya pin pu sabi na keni king ebanghelyo, kaybat nang kinayap, agad-agad tinalakad ya at sinilbian na la. Makalungkut pu ngening panaun tamu, deng aliwang taung masikan, deng aliwang taung masanting pamikakatawan, e de bibie ing karelang oras at serbisyu king Apung Ginu. Di ba? Nanung sangkan? Busy ku kasi e. Tsaka na mu, potang matua na ku, karin na ku mu mag-serve king pisamban. Potang matua na ku, ngening anak-anak ku pa mu, e ku pa mag-serve pisamban. Mag-obra na ku mag-obra, o kaya mag-enjoy na ku mag-enjoy. E pu makanita, kaluguran kung kapatad, didinan na katang sikanan ning Dios, ban gamitan taya king pamagsilbi kaya ampong king kapara tamung tau. Deng aliwang tau, magsilbi la potang maina na la, bisa nang magsilbi potang maina na la, nanan me pa. Ala na kang sikanan, ala na kang lakas pamikakatawan. Dapat kabang mabie ka, kabang masikan ka, ibie mu ing kekang sikanan king Dios a panibatan na ning sikanan. At atin ya pa pung sinabi kekatamu ing ebanghelyo. Inyang kinayap la ring tau, inyang kinayap la, pati ring demonyo, linwal la karing dakal a tau, at kukulisak da king iya ing Anak na ning Dios. Kaluguran kung kapatad, papakit na kekatamu ning ebanghelyo na ing pamipakayap ampo ing pamanabi karing marawak a espiritu, metung yang obra, metung yang kaganapan king obra nang Jesus. Healing, preaching, and exorcism are the works of Jesus, my dear friends. E mu pwedeng pikawakawani. That is why in exorcism, it is also a sacrament of healing. Though exorcism is not a sacrament, my dear friends, no? It is just a sacramental, but exorcism has its healing, no? Potang ing metung a pari, palakwan ne ing demonyo king marawak, king taung masasaniban. It's also a healing process. Ne? Kaya pin inyang minunang panahun, detang alipanan na ning demonyo, ila retang taung masakit. Example, Mary Magdalene, she was cured from seven demons. And what does seven demon means? Seven demons means seven sicknesses. Pito ang karamdaman ni Maria Magdalena. At yung pitong karamdaman na yon, yun ay kanilang kinonekta sa pitong demonyo. No? Kapag ang tao nung unang panahon, may sakit siya sa katawan, sumasakit yung ulo, sumasakit yung tiyan, dun daw nagmamanifest yung evil spirits. Kaya nung pinagaling ni Jesus si Maria Magdalena mula sa pitong demonyo, pinalayas ni Jesus yung pitong demonyo kay Maria Magdalena, pinagaling ni Jesus si Maria Magdalena sa pitong karamdaman. That is why healing, preaching, and exorcism, they go hand in hand. You cannot separate one from the other because o ini pu ing obra na ning Ginung Jesus. At bakit manulu ya ing Ginung Jesus? Ot uluan na la ring kekatamung katawan. Uling ing katawan tamu, tuknangan ne ning kaladua tamu. Ing sakit a dadanasan tamu, at ing lunas a tatanggapan tamu king Ginung Jesus, metung yang dalan ban akit tamu ing upaya na ning Dios. Metung yang dalan ban lalu tamung kumawat talan king Dios a panibatan na ning sikanan. Kaluguran kung kapatad, ing makatakut, aliwa itang sakit a dulut na ning katawan. Tandanan tamu pu ita, ne? Ing makatakut, aliwa pu itang sakit a dulut na ning katawan o sakit a makapinsala king katawan. Atin pa pung mas makatakut kesa king sakit. Atin pa pung mas makatakut kesa king sakit a maminsala king katawan. Nanu pung aus kanita? Yapin ing kasalanan. Uling ing kasalanan, pipinsala ne ing kekatamung kaladua. Nung aduan tamu king Dios ing pakayapan na la ring kekatamung sakit king katawan, mas aduan tamu king Dios ing pakayapan na la ring sakit na ning kaladua tamu. At ing sakit ning kaladua, kumayap ya, maulu ya, kapamilatan na ning sakramento ning banal a kumpisal. Amen. Talakad tamu. Panalangin ding malda. O Ibpa ming atsu banua, inyang ing Anak mu mebinyag ya king ilug na ning Jordan, pisyag me anting kekang anak a pakamalan. Manibat na kanita, lalawan mo ring sablang mibayit pasibayu, kapamilatan ning danum at ning Banal a Espiritu, anting kekang pakamalan a anak kang Kristo, pakiramdaman mo ring kekaming panalangin kabang ngaming sasabi, Ginu, bayuan mu ing grasya ning kekeng pangabinyag. Ulitan taya pu. Ginu, bayuan mu ing grasya ning kekeng pangabinyag. Para karing pari ning mabilug a yatu, aiwasan da sana ing pamaminyag anting panugalian na mu, nune manakit la sanang malalam a tula king karelang kasuyuan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bayuan mu ing grasya ning kekeng pangabinyag. Para karing sablang empleyadu ning gobyernu a mitatala karing kebaitan, magsaya la sana pauli ning ing metung a bayung tau, memalalang ya kapamilatan ning lugud ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bayuan mu ing grasya ning kekeng pangabinyag. Para karing sablang doktor, komadrona at narsis, a kapamilatan ding ekspertu rang gamat, mibabait la rin king anak, para parati ro sanang igalang deting bayung makataung bie, a mayayaus king dibinung bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bayuan mu ing grasya ning kekeng pangabinyag. Para karing sablang pengari a katambayan ning Dios king pamaglalang bayung bie, mikasapat la sanang kamalayan king karelang responsibilidad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bayuan mu ing grasya ning kekeng pangabinyag. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, tune ke ping manigapu keka, bayuan mu sana ing grasya ning kekeng binyag. Mananu na sanang ding sablang mebinyag na katmuan de ing yatu king Espiritu ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi. Amen. Tanggapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, balikdan me ing lupa nang Kristong kekang Anak a midaun king keyang bie ban ikabus ding sablang tau. Kapamilatan na, purian de sana ing lagyu mu karing sablang balayan, manibatan king aslagan anggana king albugan, at numan karin ing metung a sakripisyo, midaraun ya king kekang ikaligaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Keya binayu mu ing sablang bage at dininan mu ke ngang dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linupas na ing keyang sarili king kaligayan at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Uli na nita, miparangalan ya babo ring sablang lelangan at meging pagmulan na ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Inya, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi pabanalan mu la sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, at ngana, tanggapan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Has already established official. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu ngan sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing keyang banal a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, kambe nang Santo Domingo de Guzman, Santo Tomas de Aquino, San Antonio de Padua, ding anggang Dominikanong santo at santa, at ding Tomasinong martir, a tinupad king malmung kaburian king kekabanan ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe na ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku yang babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, Nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili ya sanang kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit tamu pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Oyni ing Kordero ning Dios, oyni ing milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Miguel Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, manwalu ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mu keng salangsan king dewakan ning mapanyirang demonyu. Pag-amu-amu mi keka king lupigan ne sa ning Dios, at ika prinsipe ring ehersitus ning banua, king upayang tinggap mu king Dios, patulandungan ne king impyernu i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu, at manintun king kasiran da ring kaladua. Amen. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kaniting masakit a panaun bang magobra kami para king ikakayap ding sabla at bang makasaup karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ining pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at buang mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sa pisawiling aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Nuestra Señora de Gracia, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Padre Pio, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, babayu mu ing kekaming bie kapamilatan ning kalam ning pamanatbus, kapamilatan niting saup painturu king alang anggang kaligtasan. Mananu na sanang ing tune kasalpantayanan manatiling susulung king mabilug a yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ning malugud at mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume kayu king kapayapan. Salamat king Dios. rejoicing in my saving God. Who looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, and holy, holy is God's name. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud of heart. Who casts the mighty from their thrones and raises up the lowly one. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God fills the starving with good things, the rich are left with empty hands. Protecting all the faithful ones, remembering Israel with mercy. The promise known to those before and to their children.